Hai dunsanak sadonyo, karano hari ko Suci libur, jadi Suci nio pai main. Oh, parfumnyo jangan lupo dulu yo. Untuk menuju lokasi, mari kito tunggu dulu Transjakarta. Iko kawan Suci, Vira. Jadi, kami baduo tu emang jauah-jauah dari Padang, pai marantau ka Jakarta. Uhu, gadih rantau ndak tu. Tujuan healing Suci, cie, healing ndak tu. Kini ko ka Flona Jakarta 2022. Ko lah saraso di kebun binatang Bukittinggi Suci dunsanak ah. Ha, yang ka manari, manari lah lai. Di siko lah ado yang manari-nari pado dunsanak ah. Ha, jan lupo bagaya-gaya, manjalita, sosialita, aduhai lita lagi dunsanak. Bilo lo ka bantuak manjalita awak di siko lai. Ah, yang iko ko lah raso-raso di Padang Panjang Suci dunsanak, aianyo tajatuah-tajatuah di siko ah. Dek paruik lah lapa, dek angkungan lah auih, mari kito makan samo minum dulu. Pucuak dicinto ulam pun tibo sanak, jadi malam ko ado acara pancuran aia tajun. Iyo, namonyo aia tajun tu. Ondeh, rancak aia tajun ni sanak, oi. Dek hari lah malam, mato lah mangantuak, bisuak karajo, mari kito pulang. Dah, dah sanak, oi. Sampai batamu bisuak.